Hiti FM, the best vibes. ʻIa ora na, nehenehe ānei ʻoe e faʻaʻite mai tō ʻoe iʻoa? E, Pihata François, Tehiariʻi, peretiteni nō te ʻĒtārētia Porotetani Maʻahi. ʻOe te peretiteni ʻāpī māʻitihia mai? E, māʻitihia i te ʻāpoʻoraʻa rahi i tupu aʻenei i Moʻorea i te ʻāvaʻe maʻiri aʻenei. Peretiteni, ʻua tupu hoʻi nei te tahi faʻanahoraʻa i te poʻipoʻi nei, e ʻere paha tahi ra faʻatupuhia ai te tahi ia pureraʻa, nō te aha te faʻanahoraʻa? E, mai tei mātauhia i roto i te faʻaroʻo, fare haʻapiʻiraʻa Porotetani, tē vai ra hoʻi terā pureraʻa ʻiritiraʻa i te haʻapiʻiraʻa, nō te haʻamataraʻa i te matahiti haʻapiʻiraʻa nō te matahiti, te reira mai mua mai, e? Teie rā matahiti, manaʻo nei au, 10 paha matahiti i teie nei, nā mua ra, mau ʻorometua haʻapiʻi noa e mau rave ʻohipa teie nei, ʻaita hoʻi tātou e aha te hōhoʻa o te pureraʻa. Teie matahiti, tā tātou i ʻite, ʻua ʻāmui mai te feiā ʻāpī, mau te tahi atoʻa mau tamariʻi haʻapiʻiraʻa, terā ia tā tātou i ʻite ra i teie mahana, mea oraora maitaʻi tā tātou haʻamoriraʻa i teie mahana. E vai atoʻa ra te tahi mau ʻorometua ʻāpī e tuʻuhia atu i roto i te tahi mau piha haʻapiʻiraʻa? E, tē vai ra hoʻi ia, e tā tātou e haʻamaitaʻi ra i te Atua, e tā ʻoutou e faʻaitoito nei i tā tātou mau tamariʻi māʻohi hoʻi ra, e faʻaitoito nō te haere mai e rave i te ʻohipa i roto i tā tātou mau fare haʻapiʻiraʻa. E? Te tahi ʻīrava tumu tā ʻoe i rave mai i teie poʻipoʻi? Te ʻīrava tumu i faʻatumu i niʻa i te poroʻi o teie poʻipoʻi, nā te fare haʻapiʻiraʻa hoʻi ia i hōroʻa mai, nō te mea terā te papa o tā rātou arataʻiraʻa haʻapiʻiraʻa faʻaroʻo i te roaraʻa nō teie matahiti. I niʻa i terā puta tā Itaia i te pene 43, ʻīrava 1 tae atu i te 4, terā rā ʻīrava 4 tāʻu faʻatumuraʻa i te parau, i niʻa i te parau tā te Atua i faʻahiti i mua i te nūnaʻa ʻĪteraʻera, mea faufaʻa, ʻaore rā e pohe rava ʻoe, i mua i tōʻu mata, ʻua here au iā ʻoe. Manaʻo nei au, te reira te poroʻi atoʻa i tuʻuhia atu, e poroʻiraʻa atoʻa hoʻi ia i te mau rave ʻohipa, te mau ʻorometua haʻapiʻi, tae noa atu i te mau tamariʻi i teie matahiti, haʻamanaʻo ē, e pohe rava rātou i mua i te Atua, ʻaita e taʻata faufaʻa ʻore, e ʻua here te Atua iā rātou, e tāpiri mai i te reira, ʻoia i tītauraʻa ia iā rātou, te ʻimi i te Atua, ʻia ʻite i te Atua, e te taime atoʻa ʻoe e ʻite atoʻa ai iā ʻoe, e? Te reira te poroʻi i hōroʻahia atu i roto iā rātou i teie poʻipoʻi. Te tahi manaʻo hopeʻa nāʻu, peretiteni, e teie paʻi ia taime, ʻua matara atu te peretiteni tahito, haere ʻōna i teie taime? Nō terā mea tē vai ra terā faʻanahoraʻa te fare turutaʻa, ʻia tae noa atu e matahiti 60, 35 matahiti i raveraʻa i te ʻohipa. Faʻahepohia ʻoe e haere te faʻatuhaʻaraʻa. I roto rā te ʻĒtārētia Porotetani, te faʻaturaraʻa e 65 roa ia te matahiti. Teie nei, tā mātou e haʻamāuruuru nei atoʻa i te peretiteni tahito, e te tahi atu mau ʻorometua atoʻa i roto i terā faʻanahoraʻa. Tē hinaʻaro ā e tāvini i te ʻĒtārētia e tae noa atu i te 65 raʻa o te matahiti. Teie nei e haere atu ia ʻoia e haʻapaʻo i tā tātou ʻāua pipi i te rere ʻatau, te haʻa, e tāpiri mai ai te haʻapaʻoraʻa i nā pāroita e piti, Pōtoru e Vaitoʻare. Manaʻo hopeʻa nā ʻoe, peretiteni? ʻAita atu e parau, te aroha hoʻi ia, e te faʻaitoitoraʻa hoʻi ia i te fare haʻapiʻiraʻa Porotetani, e tae noa atu i tō tātou nūnaʻa atoʻa, te faʻaitoito hoʻi i tā tātou mau tamariʻi, ʻia roaʻa mai te ʻohipa, te ʻite, te paʻari, nō te arataʻi i tō tātou fenua nō ananahi. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru. Hiti FM, the best vibes.